Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga iti ikadbiag ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam ani Melanie iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Saan nakasigod ang managdengeg iti radyo, tak corny, kung kunang iti bagik. Kinapudno na, nabiit pa'y ang nagdengdengega. Kato'y programa yo a Mr. Lonely tinagustuhan. Ni Doris agayam ko ti makagapo, no apay ang napadasak met ti dumngeg iti programa yo. Kat nagustuhak ti naidrama iti daydi akan ito. Agingga at tinartarabay kon, dagiti drama yo. At damot padas ko akayat ko nga ibinglay. Aklunak ang mabainak kuma, ngem ko natigayem ko, mayat kanono ipaidramat, tadamat maadal aleksyon. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam ang Melanie. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, Melanie, si ka man ang tibida. Ha? Apay manen, Doris. Si ka man langan ti nakaiturungan ti imatang dagiti lalaki diti plaza. Si ka man langan ti napintas. Sika talaga. Tila ipagbagang. Kun uri asino mo't alalaki maawis iti kinapintas mo. Malaksid ang napintas ka, adapay ka baulan nyo iti biyag. Agasam nga iti nagkotseta pa nga imay diti plaza. Sika talaga. Ngam uri ag pinustata. Awan man ti makaiturad nga umasidagkan ka ditoy. Mabutang da ang makiamamukan ka. May ganito bro. Ha? Apay mat. Gabuta pagarupan da, suplada ka. O anya, mayat ka? Ag pinustata? Nga awan ti makiamamukan ka? Siyak pa'y ti kinarit mo Sige, game. Mayatak, Doris. Oh, mangan kayo lang Melanie, Doris. Siyak ti makam mo. Blow out ko daytoyan kada kayo. Tanagam mo tayo. Thank you, Sandro. Oh, Doris. Okay ka kanilaeng? Saan ka mata na matagtagari? Ha? Ko. Okay ak lang, Sandro. Thank you iti blowout mo, ha? Awan anyaman na ako nakmet. Mabit lang, ha? Inak iti men's room. Apay, Doris. Ada parikot? Si kamat, damagang pailaan. Ammom lang nga rodan nga inabak na kiti pustaan. Ta nagturad nakiamamukan ka ni Sandro. Si kantumot ngamin. Siyak pa'y ti kinarit mo. Anya nga'y iha. Nag-enjoy kayo kadimot lang itigayem mo nagpaspasyar ijay plaza. Wan, mama. Talaga na ipapasmi. Nasaya at mat. Nadlaw ko lang, mama. Saan kayo matamap-mapan ijay plaza? Apay ka di? Amumatan iha. Masadot akon arumrumwar. Kay kayat kon ti adalatan dito'y balay nga agur-urnos kadagiti masetas ko. Mama? Iso adin akon dildilawan, iha. Basta tinapatag kat sika. Sana balen kanya. Talaga asul-sulitem ti kanayon nga umay dito'y balaya? Talaga? Kasano? Numapan kan tumanin iji Manila. Mabayag manan, asaan tangag kita? Di ka agdanag. Tagbayagak ita dito'y lugar tayo. Jakpay kayak nagsubli iji Manila. Agpaiso? Katuan? Melanie. Jak sa makita di may sa kadagiti hardinero yo dito'y Amo kung tirason no apay nga daka. Saan apod no asyak ti makagapo no apay nga umay ka dito'y balay. Ha? Ni Brian anya. Uy,
Ay, saan mo't Si kakidimot. Di mo pa'y laaklunan kat naisawang mo lang arudan. Sana pud no dayta. Sika talaga. Sika ti makagapo. No apay akanayo nak ditoy. Jak ninamnama daytoy ayo umay mo Sandro. Jak namin kayat nga dapay la masayang akan nito, Melanie. Kayat ko amaamuam, nga espesyal ka kanyak, iso asinarong karangkan. Ha? Sapay la kumata din nakagura. Apay ko mamata kagura ka ngay. Agyaman ak no kasta, Melanie. Oh, anya ti kayat mong inuman? Saanen, di ka nagtaktak. Kayat ko lati makisarsarita ken ka. Iha, saan sa laangan ani Sandro timang sarsarong karkan ka? Pud na dayta mama. Kat sapay la kumata di nakaungat no kas di asa nga ilyip dagiti mang sarungkar kanya. Apay kumamot nga gungeta. Agyaman ako mama. Tinapateg, dito'y balay ti pang sarungkaran dakan ka. Tijak kayat, kat no daytay agpaaram ka itinusa dinuladitan. Jak kayat ti kasta. Ay na mama, saan na mapasamak dayta? Diyak mo't iday kaskaso no kumpurme kit diditan a lugar ti pagdatunan da kanya. O, nasaya at dayta. Alangarod, tarumwarak iha. At dasaritaan mi ngamin iti amiga. Gwapo at talaga ni Brian, anya. Makitam, kunaktumat ngamin kan ka. Agkursonada ka kan ko na. Crush ko. Aklonak. Ngam imposible nga siningad kami. Managbabay ni Brian. Anya nga tano ni Brian ti pagpustaan ta. No asino ka data ti umuna nga arman ni Brian. Isa ti mga bak iti pustaan. Ha? Ay, sika talaga. Saan arumbang apagpupustaan day tabanag? Mabuting kalaang ta masigurado nga abakan ka. O, saan kit din? Di nakabaulan ita agundaway. Iso amabutang ka. Sa anak amabutang. Bueno, ipanaknak mo dayta. O manugot ka itikarit ko kan ka, Melanie. Nalami isti, ma'am nga agmulaan niya, Brian. Saan met, ma'am? Si Kamat. Di na kun awagan iti, ma'am. Anya kalakit din, aya. Sikat ti amok, ma'am. Amom ti ugali mikin ni mama. Saan da kayo atrat-tratuan kas babaunan? Kasla ka pamilyada kayon dito eh. Isa amanipod ita. Di na kun awagan iti, ma'am. Ha? Melanie ko namlatan kanya. Tamay mayat adenggan. Iha, madlaw ko nasingad kayon ka ni Brian. Nasingpet gayam ni Brian anya, mama. Talaga, iha. Saan pa'y aman ang gundaway? Agpadadalaunay ka ni Borsyo nga ulitag na. Mama, Kat dagiti tao akas ka ni Brian ti rumbeng apagtalkam, iha. Nabayagan nga agpapaay kada tayo. Di mo lang naikaskaso. Takas ano? Danda ni Ijayan Manila tinagnana edam. sa bagay matkit di Oh, apay. Adda ka di parikot? Matikawak ngamin itiriknak, mama. Kanjak amo no umanugot kayo. No bilang kaskin ni Brian ti agaram kanya. Iha, kaibagbagak laeng. Mapagtalkan ni Brian. Kat jak ugali nga ibasar iti estado ti biag ti asinuman nga ayatem. Tinapatag kanyak, naragsak ka. Kan ayaten nakamet iti napudno ti asinuman a lalaki nga ayatem. Naragsakan sa Brian kanakan. Dakas ka di, uncle?
Ha? Saan ba? Kahit amaw. Ni Ma'am Melanie ti makagapaw. Saan ka day? Jack ilibak dayta, Uncle Borsyo. Kanakan, nasingpet ti pamilyada Melanie. Tanangam titigtignay mo Saan ka alapdan nga gayat ken kuana? Ngem di mo liwliwayan dagiti trabahom ditoy. Di kagdanag, Uncle. Saan to ang mapasamak dayta? Nakarkaro pa'y kiti ngagbalinak ang nagaget, ta inspirado Nasaya at mait. Ket no bilang laeng tag ginusto kayaw. Di mo paldaangay ni Ma'am Melanie. Takas itinakunakaon kaanakan. Nasaya at ti pamilyada. Jak kayat nga dantukit di makunada kadatayaw. Doris, dandani ka na yun nga awan ni Melanie je palayda. Jak maranaan. Ay na, rabi ingamin ano sumarungkar ka, Sandro. Tanong kasto yung andaw, pasari ang kuyog da ka ni Brian. Brian? J. Hardinero da? Juan, ay, panagkunak nga rod kat maaba ka kiti pustaan. Ha? Anya pustaan? Kinarit ko ngamin ni Melanie. Imbagak nga pinusta kami. No asino kada kami ti umuna nga arma ni Brian. Di syempre, iso ti mangabak. Kat madlaw ko nga inatiw na ko ni Melanie. Iso ang maabak aksa iti pustaan. Jack, amo na rumbang dayto nga ibagak, Melanie. Ngayon panagkunat. Nakarkaro na sana rumbang na Jack maibaga. Anya dayta, Brian? Pakawanan na kuma. Ngam itinabiit pa ya panagsiningad ta. Kaya iti kanayo na panagkuykuyok ta. Mariknak na. Agayata kun kan ka. Ha? Agpaiso, Brian? Agpay so, Melanie. Jack mabalin nga ilibak tirik na. Gapo tatay tatipod no. Amom ka di, ano sa anak lang ang mabain, gaputa siya ti babae. Kat siya kumantiim mo na anang ipod no itirik na. Ha? Day tati agpaiso, Brian. Agayatak matkan ka. Ngam siyempre, kapintasan matlaang asika ti umuna nga agdatan kanya. Nakababain mat no siya ti umuna amang iparipirip itirik na. Saan ka di? Melanie, pinaragsak na kitikas taunay. Kat ikarik, saan ka alumdahan kanya? Kat oray pa'y numako na, nga dayo tinagbautan ti estado tayo ti biyag. Agsalo kagak, tapno mapasayahat ko ti biyag ko. Ti biyag ta, ken ti buklin ta pamilya. Sa anak tong agdependar kan ka, ta siyak ti lalaki. Kat rumbang lang nga siyak ti mang biyag iti pamilya. Melanie, iha, kas iti naibagakon. Sana siya ti agpili iti no asino man ti ayatem. Naragsakak paraken ka. Nang runa kat agayan ayat kayo gayaman ka ni Brian. Agyaw manak taman nakawat kayo, mama. Para iti pagragsakam, iha. Inka rin ni Brian, apasaya atin na tibiyag na. Tapno saan to nga agdepende kanya, mama. Patyak nga aramiden na daita. Takas itinakunakon. Nasa lukag kan nasingpat ni Brian. Saan amanang gundaway itilikodan tikas jay a kinataer na. Suko akon, Melanie. Itulok kon anangabak ka iti pustaan ta. Apay, amom ka din nga agayan ayat kamin kin ni Brian. Ha? Agayan ayat kayon? Wen, inaklon kun ti panagayat na kanya. Ket saan asika tinaabak. Siyak tinaabak iti pustaan ta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Siyak tinaabak, Doris. Gaputan at nagtirik na kin ni Brian. Nagayatak kan kwa na. Isungarod nga inaklon ko ti panagayat na kanya. Melanie. Day tati agpaiso, Doris. Ay ayatak ni Brian. Iso asyak tinaabak iti pustaan ta.
Baybay amman nga minan ti may papan iti dayta apustaan. Ti importante ita, naragsak ka, Melanie. Kat naragsak mat para kan ka agayam ko. Pangtadam ka dagita sabong? Kwa, sir. Para ka ni... Hardinero da kada Melanie, saan ka di? When, sir? Kat, pangtadam ka dagita sabong. Kan ni Melanie, sir. Ha? Anyan. Nangabak nga rodan ni Melanie ti pustaan da ni Doris. Pustaan? Di mo amo? Nagpinusta dagiti aggayam. No asino kadakwada ti umunang armam, iso ti nangabak. No ited mo day taasabong kini Melanie, kaawatan nga rod nga armamon. Ket iso tinalawag anangabak iti pustaan da. Anya. Pards, di ka garapaap. Hardinero ka lang. Imposible akayatan na ka ni Melanie. Pudno ka di. Ti may papanitin mo kapustaan, Melanie. Brian, dumngag ka kumakanyak. Pudno ka di, Melanie. Nagpinusta kayo ka ni Ma'am Doris agayim mo. Brian, please. Danggan na Isal sa ludsod ko matisong batam. Pangasim ko ma. Pudno ka di ti pustaan. Juan. Ah. Pudno. Ngam. Pustan. Diakon kaya't adanggan ti sumarunupay nga ibagang Melanie. Kumdasan kanya ka na amwak apod no gayam ti amin. Nagayaman naklagayam. Saan apod no ayatan nak? Daydi ti damo agundaway anakitak tinakaro a panagladingit ni Brian, Mr. Lonely. Kaya't nakidi na panawan, tasigun ken kuana, sayang tinapudno a panagayat nga indaton na kanya. Ngam jak imanugot. Jak pinapanaw ni Brian, aging gaajak na ilawlawag ken kuana ti amin, may papan itirikna. Ket dakkel ti panagyaman ko iti Dios, tanaurnos ti amin. Ita, addan may nga anak mi kini Brian. Ket ison tinangitalkan ni mama iti negosyo mi. Di na kumakayat, tatikayat na agsalukag. Ngem inlawlawag ni mama ti amin. Ket awan apulos ti panagbabawi ni mama. Gapo ta talagamet a nasalukag ni Brian nga asawa. Kadagiti dumdumngeg, kayat ko nga idanon kada kayo, asaan arumbeng apagayayaman di may papan kinni ayat. Taamangan no agbabawi tayon to, itinakana. Daytoy man tipadas ko, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Melanie. Agyaman kami mat pagayam a Melanie, iti panang ipatulod mo, iti kapadasan. Husto timbagam, saan arumbang apagayayaman ni ayat? Gapo tadayta ket makuna anasagraduan abanag. Maragsakan iti pakabuklan ti pakasaritaam. Ket panagkunak, awanan ti makunak pay, ta nailawlawag mo aminen, no anya ti kayat mo nga idanon, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ipagayam a Melanie, ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kan iti direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin